Ну, хорошо. Сюда ближе. Тонус снижен. Здесь два балла. Справа и слева. Два балла. Силы мышцы. Так, юнда. А я... Ты не можешь слева. Инин сизген инин тұқан сез тұрсыз ба? Сез тұрым. Бәр жер бірдей ма? Бәр жақта қаттырық. Қай жерде? Қатты сезілмейді. Қай жерде? Жай сезілді. Қай жерде бастап? Ол жерден бастап, ол жерде. Жай сезілді? Так, бұлай. Бұл жақта сондай. Қай жерден бастап? Қай жерден бастап, ол жерде сезілді. Жай сезілді, так. Мына жерде жер сезілді. Мына жерде. Жай сезілді ма? Жай. Жай сезілді. Жай сезіп тұр да? Жай. Мына жерде жай сезілді. Былай. Жай сезіп тұр ма? Жай сезілді. Жай сезіп тұр. Жай сезіп тұр. Жай сезіп тұр ма? Иә. Хорошо. Айырмашылығы бар да? Мен екі жағы да бірдей бірдей жай сезіп тұр. Мына жерден бастап. Иә. Мына жерден бастап. Уже жай сезілді да? Ты записал, да? Хорошо. Хорошо. Минутик сирик. Хорошо. Так, и дежали в траву. Опускайте ноги. Минда, лика яхта. Жеки цюрю. Аяқты бірге қойыңыз. Қолыңызда вперед. Так. Көзді жұмамыз ба? Көз жұмсам ұшы менде осы тепеде қорғалсам. Стоп, жүрмесе. Так, отырмыз. Көзді жұмыңыз. Мынау қолыңыз үлде мен не сан жазам. Сіз маған айттыңыз қандай сан? Қайтадан. Бірінші үш жазыңыз. Былай? Төрт. Былай? Төрт қайдан. Хорошо. Былай ұстамын қандай сөзі ұстап тұрмын? Сөқ соғыса ақынды указательный қайтасын. Мынау қандай саусақ ұстап тұрмын? Бұл да сондай. Хорошо. Қандай саусақ ұстап тұрмын? Так, үлкен бас бар. Не істеп жатырмын? Астыма ұстап тұрмын. Хорошо. Мынау қандай саусақ ұстап тұрмын? Бұл да сондай екен бас бар ма. Хорошо. Все. Закончу. Назар аудару. Нашарлады ма жоқ та? Жоқ, жаңдар. Әлеттесі жақсы бәрі. Айтыңызшы, есте сақтау қабілетін ұшын? Есте сақтау қабілетін ұшын, жақсы ұшын жағынан. Нелер айтқан жаңалықтар, мысалы, сөздер, осы бір күннің ішінде есіңізде сақтау тұрасыз ба? Иә,
алмайсыз ба? Жоқ. Аны санағанда, мысалы 100-ден 7 алғанда қанша болады? 93. А? 93. А, 93-ден 7 алғанда. 87. А, 86. Так, сосын одан ары 86-дан ба? Аха. 86, 79. Мхм. Одан ары? 72. Мхм. Одан ары? 65. 58. 51. Так, жақсы, рахмет. Жақсы. А. Чем вам хватит? Всё, рахмет вам. Рахмет сізге көп.